Mālō. Timi foki ko eni ne teʻeki ke ʻulungia ʻi he vilo ko eni ko e takai. Faiako ki heni ko Tevita Mahe. Lava atu ma. Ko e tau kauleka heni naʻa na fakafofongaʻi e kolisi 21, kolisi. Timi ena ʻAlai, ʻAhoʻeitu, faiako ki ai ko Maikolo Taufa. Mālō. Timi foki ko eni ko e naʻa na ʻulungia pē taha ʻi he timi ko ē ʻi loto naʻa na fainolo. Kehe pē vilo ia ko e ʻātakai ʻe fainolo. Fai teuteu lahi ʻa Maikolo. Hunuki ia ki he lēsoni fakapae taha. Fakaʻosi ko e lēsoni fakaʻosi. Kole atu ki he ongo fakamaau laini. Mei he tau fetaimi. Kole atu ai pē ki he hoko fale ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke kau fakalongolongo mai ko e taimi. Ngaungaue mai. Uike kuo ʻosi foki naʻe filifili ai ʻetau fānau mo e under 16. ʻI he kiʻi polokalama pē ia ʻa e sipoti. Kei hokohoko atu ai pē hono fili ʻetau fānau. Makatuʻunga ia hono fakahoko ʻi he feʻauhi. Aʻu ai ʻa Tukuʻaho-Ngū. ʻE laini takaʻo, ʻo tuʻu e ʻuluaki poini ia ʻo e tau ʻo e ʻaho. ʻUluaki ʻa nima. ʻA ia ko Mausi. Toi ʻAka. ʻAkahi ia ʻaku. ʻUluaki ia ʻa e poini ʻo fitu. ʻO Noa Maʻavai. Mālie Maʻavai. Kole atu ai pē ki he ongo malaʻe ko ena ko ē ʻi he feʻauhi volipolo. ʻOsi pē ʻuluaki vaʻinga, tuku mai ʻa e ola. ʻI he timi vaʻinga ko eni he taimi ni. Timi ko eni ko ē ʻa Tukuʻaho-Ngū, pea ke fakahā atu e kau leka vaʻinga. Pea ʻi mai mātuʻa, ke nau fānau. Ko e ongo matatolu, Matangi. Mama, Fuka, Lea, Ua, Makoka, pea mo Manu. Pelekauei, Ono, ʻAli. Fitu, Tukuʻaho, fika valu ki he ʻaho ni ko Safi. Safi, Vaumoto, Vesi, Tau. Kapakau, Ono Kapakau, Manuika, pea mo Hafoka. Sekeni, Hopoi, Senitā, Kōlelei, Leokolo leva Mausia. Timi vaʻinga ia ʻa Tukuʻaho-Ngū, ʻo te ʻaho ko e taimi ni. Timi vaʻinga ko eni ʻa ʻAlai, ongo matatolu, Tupou, pea mo Vaka, Puka ki ai ʻa Sikau. Ua, Tuʻalau, Penitani, ʻo Pelekauei, Moakiola, mo Havili, fika valu ʻa Petelo, Hafe ʻa Inu ki Haʻangana, Pesa Veikoso, ongo Kapakau, Kaliopasi, pea mo Kuafa. Sekeni ʻa Lātū, Senitā Pulu, Leokolo leva Vainikolo. Kau talifaki leva, Mapa Pālangi, Lātū, Kuamoeloa, Mapa, pea mo Moa. Timi vaʻinga ia, timi vainolo ia ʻa ʻAlai, ʻa Keni. Kole atu ai pē ki he ngaahi fale, ngaahi fale, ui, ngaahi mātuʻa, te nau fānau. Ki kamata e vaʻinga. ʻIo, puke pē faingamālie ko eni ke toe ngāue atu ai pē ʻetau tokoni fakapaʻanga ki he feʻauhi. Fakamālō atu ki he Potungāue Media, ko e Ministry of External Affairs. Pacific Coast Line Shipping. Pehē ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e Seleti Uēsiliana, Palesiteni Kingston, Faifekau Kingston Mafi. Fakamālō atu kia Kofi Pasifika, pea mo e Touʻafu 81, pehē kia Raymond Fifita, pea mo e Touʻafu 82, Sivili, mo e Touʻafu 85, Tēvita Veamoe, mo e Touʻafu 86, Salesi Tutoe, kae ʻumaʻā Touʻafu 88, Reverend Folau, Sam Folau Tuʻi, pea mo e Tapuesia Tuʻi Kaputa. Pehē kia Sipili Tapueluelu, pea mo e Kolisi Tupu ʻo Nukunuku, Avealangi, pea mo e Kolisi Tupu Kilitoto, ʻEfilieti Valeaki, mo e Taulaʻeiki Taʻiloa. Pehē ki he Kolisi Tupu ʻa Matapā, ʻIlo mo e Poto, Touʻafu ʻo e 2002 ki he 2008. Fakamālō ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e timi sinia, kau Kolisi Tupu eni ʻo e 2002, tokoni. Naisa Fetokai, kau Kolisi Tupu eni, ʻo pehē foki ki he fāmili, kau Kolisi Tupu. Konga ia pita ko e tokoni mo tau pē, ko e mo tau mai ʻaki, ko e mo tau hoko ʻi he ʻaho ni. Pehē foki e fakamālō ki he Potungāue Ako mo e Ngāue. Ko e ʻaho ni ʻoku pehē mo e Potungāue Ako, ko e tau ia ko e ngaahi. Mālō pē mo meʻa mai ki ai e tamaʻani ʻi he tefili. Ko e tokoni ia ʻa e Potungāue Ako. Mālō e tali ʻi he tau fai. Fitu, Utuʻao, ʻiloa pē ʻa ʻAlai ʻAoʻeiki. Ko e ongo timi ko eni ko ē pea mei Malaʻitoa ʻoku nau fainolo ʻi he soka, under 13, ʻAhongu ia pea mo Taufaʻahau Kumi. ʻI he under 13 ʻo Malaʻitoa, ʻoku lele, ʻoku fainolo ʻi he under 13 ʻo Volipolo, ʻo Kumi Taufaʻahau, pea mo ʻAlai ʻAoʻeiki. Lana pē ki lalo. Lavea, Vavaʻu, ʻe noa pē ki hala poini pē ʻa ʻAlai, ʻaho ni. Mālō. Lava ia e tuʻuaki e fainolo ʻi ʻata 13, Vahaʻa ʻo Tukuʻahongu, pea mo ʻAlai ʻAhoʻeitu, Tuʻuhekai, 7, Tukuʻahongu, ʻi hala poini pē ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Fakamālō atu Manisikalu. Mālō loa e tau mite nima. Ko e tauteki mo e timi hoko, under 14, Tukuʻahongu, pea mo ʻAlai ʻAhoʻeitu, under 14. ʻE tui pē ko ʻene ʻosi pē vaʻinga ʻuluaki, mo ʻosi malaʻe moua. Fakamaau ki ai ko Puluka. Māmāloa Puluka. Māmāloa pē mei he Vaʻa Sipoti. Fakaʻofina ni faiʻanga ia e tuketuke. Motunga ki Tonga he moana tai hano takele. Ua e fakinanga tauʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻau tō ʻi Seisa, lau manu ka mahiki. Toli ʻaki e kakala he ako ne fakapalo vitenisi. Fakamaʻunga ki ai, si ʻotu feleni kehe ko e mokoi ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Lolotonga ko eni ʻetau talitali ke lava mai e ongo timi, ke puke pē faingamālie ko eni ke mālō atu e ngaahi kautaha naʻa nau tokoni mai ʻi hono fakapaʻanga ʻo ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Mālō atu ki he Potungāue MIA, ki he Ministry of Internal Affairs, ki he ngaahi tokoni kotoa pē kuo fakahoko mai ki he ako, ki he polokalama sipoti he ʻaho ko eni, Lady Lucy Pacific Tonga, mo e ngaahi kautaha ko eni, Leiola Duty Free, PTH, pea mo e PFL Shipping. Kakai faifekau Tonga iiki, Tonga, Tonga iiki, pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Haʻateiho. Palesiteni kae ʻumaʻā e kau mēmipa Kolisi Tutuku Lahi. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngaahi kautaha Kolisi Tutuku ko eni naʻa nau ʻofa mai ki he kolisi e ngaahi tokoni ko ia ko e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Kolisi Tutuku ʻe 979, mo e faifekau Kinisoni Mafi, Koti Pasifiki Tonga, pea mo e Toʻu Ako 81, Raymond Fifita mo e Toʻu Ako 82, Vivili, pea mo e Toʻu Ako 85, Tevita Veamoʻi mo e Toʻu Ako ʻe 86, Kalesi Tutuku mo e Toʻu Ako ʻe 88, Faifekau Sione Kolomoituʻi mo e Kolisi Tutuku Huni Kaukula, Pita Pueluelu mo e kau Kolisi Tutuku ʻo Nukunuku, Avealangi pea mo e kau Kolisi Tutuku Toto, Esilei Kevaya, Saulene Tainoa. Kolisi Tutuku ko e matapā ʻo Nono Poto, ʻo e 2002 ki he 2008. Tevita ʻUnga, pea mo e Kolisi Tutuku. Pea ko e timi sini ʻa Kolisi Tutuku ʻi he 2002. ʻAisa Fukokai, fāmili ʻo Mato Mananaʻi. Pea pehē foki ki he tangataʻeiki fakafananga ʻaho, pea mo e Potungāue Ako mo e Ngāue, ki he ngaahi trophies kuo fakahoko mai. Ke tokoni ki he feʻauhi he ʻaho ni. Pea hangē pē ko eni kuo tau kei mai, ki he fāmili Pātolo, hono sponsor ʻetau live stream, ʻi he Tonga Tukuange atu pē ʻi he taimi ni. Mālō atu ngaahi tokoni, ngaahi pōpō kotoa pē, ke lava ke fakahoko ai e feʻauhi he ʻaho ni. Kamata ia ʻi he 22, fainolo ʻa Tafeti, ke tumau pē kai. Fitu. ʻI he ʻalu fainolo ʻa e ʻaho, ʻa Tafeti, ʻalu ʻa nima, ke fitu, toe ʻaka. ʻIlonga moʻoni naʻe ʻi ai e meʻa naʻe toki monoʻi. Sai mālō. e timi Broncos ʻa Haʻakame, pea pehē foki ki he Auckland Blues, ne nau tokoni mai ki he ʻomi e ngaahi teunga vaʻinga, ke fakahoko ʻaki e vaʻinga ʻo e ʻaho ko eni ʻetau fānau. Ia, pesi ʻa e tipa ʻalai ʻaho ʻe Tuʻohu, ʻIlaisingoa, ʻalu hake e poini ʻo Maʻanga tau ʻaki fitu. Tau ko eni hangē pē ko e tau ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻanepō. Fakaʻosi ʻaki pē kae ʻikai ke ʻata he pulu ki tuʻa. Pea aʻu ai ʻa Tuʻaho. Tau, tau. Ala ke ʻo 12. ʻI he fitu. Ala kana vai. Ala vao. Ka taimi fakamālō hiki, vao kana vai e soka. Ua taha. Tokangaʻi mai tau lava ia e lotoʻinga ko e puha ka peni. Fakamālō atu. Liliu ki Paloma Yaka, Lusia, kapiteni foki eni e timi ko Pau. Hisitōlia foki mai ngā ʻū timi ni he Vilo, Raki Tau, naʻe tolu tupu ai ʻa 2005 pea ʻalu ai. Ko e ʻaho ni ʻo e ʻātakai ʻo Painolo. ʻO pea ʻalu mai. Toe pē ʻiloʻi ʻo e taimi tokai. ʻO ko e ʻaka, hala, ʻumaʻu e kai, 12, 20, ke fitu ʻa ʻAlai ʻaho ʻeiki. ʻI he kiʻi feʻauhi ko eni, he feʻauhi ko eni, ʻa e fale ʻa e Tonga, ʻe ʻi ai pē, singai mātuʻa taʻe fānau, ʻo fale foki ʻe ono. ʻI ai pē ʻo fakatahaʻi kinautolu, fakatahaʻi ʻo fale ua, maʻu ai fale lalahi ʻe tolu. Fai e feʻauhi, lele mai eni he Falaite 3, ka fainolo leva ʻi he ʻaho. ʻE pē ko ē naʻe tuku atu ko ē he pule, ʻa e kakai sponsor e feʻauhi. ʻE ʻaupito, ko e ngaahi talēniti ʻa e kau fānau. Malava foki he feʻauhi ko eni ke kau e leka kotoa ʻi he vaʻinga. Kau feʻauhi fakapolisi. Faʻahinga pē niʻihi ʻoku nau kau ʻi he ʻaho pulei. Ka ko e feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko ko ē he taʻu ni. Ko e taha kotoa pē naʻe ʻikai ke malaʻe ʻakapulu, soka, volipolo, kau kātoa naʻa nau fai, nau fai ka mālie. Ka ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻoku ʻi ai honau talēniti ʻi he sipoti. ʻOku ʻikai ke nau lava fakahā ʻi he taʻu mai ko eni kuo hili. Tunu ki muʻa. Kole pē ki he kau palesiteni ki he Puleʻanga ʻo Tonga. Tokoni mai ki he Sota ʻi he ʻaho ni, kole atu ka lava mai. Pale, ʻI he taimi tatau pē, ʻi he lele ko eni ʻa e feʻauhi ni, ʻe fai ai pē ʻa e maʻu fakamālō. Hangē pē ko ia naʻe fakataukei atu, ʻoku mau live stream ʻa e fakamālō atu ki he kolo ʻi he Mālō atu ki he ngāue ʻi he Ministry of Internal Affairs. Ni ka pē, kau ai hono mālie ko e fānau, ʻi he malama atu ai, ʻi he ngaahi faingamālie sipoti, fakafofongaʻi e kau fonua. Fakamālō atu kia Lucy Pacific Tonga, pea mo e ngaahi kautaha ko eni, ko e Ola Duty Free, Pacific Timber and Hardware, Pacific Forum Line Shipping, ko e Tangataʻeiki Faifekau, Kolonga ʻo Tonga ʻIki, pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Haʻateiho. Fakamālō atu ki he Palesiteni, pea mo e kau Tokoni Palesiteni, kau mēmipa kotoa pē ʻo e Kolisi Tukutuku ʻo e Palesiteni. Moʻoni ʻa e nofo tokoni, Faifekau Sione Pulaumotu, mo e kautaha Kolisi Tukutuku ʻo e Himi Kaukula. Sipili Tapueluelu, mo e kautaha Kolisi Tukutuku ʻa Nukunuku. Havea Puleʻalangi, Kolisi Tukutuku Kulikoto. Ilei Fevaeaki, mo e kau Laione Taʻiloa. Kau Kolisi Tukutuku ʻa e Matapā ʻIlo mo Poto, toʻu ena ʻe 2002, 2003, ʻa e kia Taʻunga, mo e timi sīnia Kolisi Tukutuku 2002, ʻa e kia Kolisi Tukutuku ko Naisa Fetokai, kole atu, kapau ʻoku mou ʻi Puatamalaʻi, Mana Moʻui. Lava mai muʻa ki he tēniti ko eni ʻoku ʻi ai e Pasifika ko Talangangi, ko e timi mo e teuteu atu ai. Fakamālō atu foki ki he fāmili ʻo Makoto Mana Moʻui, pehē foki ki he tangataʻeiki Talangangi ʻaho, pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ʻi he ngaahi ipu ʻoku tuku mai ke tokoni ki he ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Pea foki fakamālō ki he timi Broncos ʻa Haʻakame, pea mo e timi Auckland Blue ʻi he sponsor mai ʻo e ngaahi teunga paʻanga ʻi he fānau he ʻaho ni ʻi heʻenau feʻauhi. Mālō lahi atu lahi kau. ʻE aʻu ai e leʻo kolo ʻa Kuahongu. Kai ko ē ʻa Kuahongu. 7 ki he 75 ko e ʻaho. How much do you need me to send right now? ʻAi ke ola lelei ē. Papa, ko e maʻu ʻe Kai, 47 ki he 78. ʻUluaki fainolo ia ʻo e ʻaho ʻi he ʻata peti, ʻe au ʻi he ʻakapulu, ko e ikuna ia he timi ʻa Ngutuʻaho ʻa Kai ko e 47 ki he 78. Ko e ikuna ia ʻe Ngutuʻaho, ʻe au he ʻata peti, ʻi he 2022, tufa atu e talai, ʻApale. Mālō. Mālō atu ki he Fale Tatalo, ʻi he lau ko e fakamaau. Under 14 ʻe hoko mai, vahaʻa pē ia ʻo Tukuʻaho pea mo ʻAlaiʻahoʻeitu, fakamaau pē ai, ʻe tala foki ko Māmaloa Kuluka, ʻe fakahoko ia ʻe Paulo Tonga. Kole atu ai pē ki he ongo fale ko eni, ʻo maʻu pē, ʻo tuku mai ki loto malaʻe, tau kamata. ʻO vave ange, kamata ko e kau, ʻo vave ange ai. Kole atu ai pē ki heʻetau fānau, ʻo mai feituʻu kehekehe ʻoku ʻi ai, lava mai ki heʻetau falepale, manatu atu ai pē meʻa ko eni, ʻikai ke ke kolo, manatu atu ke kau foki, ʻi ai mo e kau ʻi ai, ʻi ai mo e kau ʻE ka ʻasi ko, ka ʻu ko e kau ʻasi. Talitali heni ke pupū ki ho fale. Ki he, fakamālō atu ki he timi ʻa ʻAlaiʻahoʻeitu, fakamālō atu Maikolo, ʻe, ʻoni, fakamālō atu pē ʻa Fili Ahon, ʻe ka peti, fakapupū ʻaupito. Okay, yeah, yeah. Mālō. Mālō mai ka fānau. Yeah. Kole atu ki he timi ko ena ko ē ʻi loto malaʻe. Ke maʻu ia ke mou. Okay. Fakamālō atu ai pē kau ʻatahi, pea ki he malaʻe soka. Saia Taufoʻou. Paulo Folau, ki he malaʻe fotupolo. Ke maʻu pē ola, tuku mai ki he teniti. Ko hono ʻuhinga ko e fatongia heni, ke maʻu ke teuteu. Ke fuaki pale ʻi he ʻosi e fainolo. Fakamālō atu Mausia, pea pehē ki he kapiteni ʻa e timi ʻa Ngutuʻaho. Kae mai ka mālie e ʻaho, fakamālō atu ki he faiako, Tevita Mahe. Ko e siuta ko ena tokoni. Mālō, mālō mai. Yeah, that would be really good. Manatu atu ai pē ki he ʻosi fainolo, under 14, Tukuʻaho, ʻAlaiʻahoʻeitu, maʻu pē, lava mai, maʻu pē, maʻu, Paulo Tonga. Paulo Hui ko e fakamaau, ʻo ia. Man, those guys still gotta fill the booth. They never filled it. Kole atu Ki he ongo faiako. Kole atu ki he ongo timi fainolo he ʻaho ni ke kātaki, ko e maau atu ʻetau fakamaau. Tuli pē ʻetau taimi. Pea mei he moʻoni teke ʻaneafi ko e tukuange mai. Ui atu ki ʻAlai, ʻAlai ʻAhoʻeitu he tafaʻaki ko ena polokalama. Mai mo tukuange mai timi. Mālō ʻAhoʻeitu, ʻAlai, ʻAlai ʻAhoʻeitu, kapiteni ia ko Palei, timi. Mālō. Hisitōlia foki e timi ko eni, ʻAlai ʻAhoʻeitu, teʻeki ke nau foki he vilo. Ka nau aʻu ai pē ki he fainolo he ʻaho ni. Timi vaʻinga ʻAlai ʻAhoʻeitu he ʻaho ni, ʻaho ni, Matatolu, Pese, ko Koluse. Huka ki ai ʻa Halatoafa, ko Kua, Hoko, Tahavalu, ko Pelekauei, Vaitohi ko Lino, fika valu ʻa Palei. Afe ʻa Tuʻakalau, Pese ʻa Savieti, ko Kapakau, Kaho, pea mo Manu. Sekeni, Punaki, senitā, Mateaki. Leokolo leva, Angaʻelangi. Talifaki, Tupou, Lemeki, Muli, Piliai, Tangataevaha. Mālō. Tuʻaho. Faiako foki ki he timi ko eni ko Katiolavi. Toe peke makele. Manatu atu ki he malaʻe soka. Kole atu, kau faiako, ke tokoni mai kae vave ʻetau fainolo. Ko e ongo timi fainolo he under 18 ʻi he soka. Tauʻangū Tukuʻaho, pea mo Tungī Taufaʻāhau ʻi he 18. Ke maʻu mai Poua pea mei he malaʻe soka he taimi ni. Ka tau pē pea mo e under 16, ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Tungī Taufaʻāhau. Ke maʻu mai moutolu mo e kau ʻōfisiale ko ē ʻo e malaʻe soka ke mou ʻi ai. Timi vaʻinga eni ʻa Tukuʻaho Ngū, he ʻaho ni, he under 14, Kula, ongo matatolu, ʻOpe Fīnau. Kaloua Pekia, Puka, Alekisio Mafi, ongo hua, Kitione Sau, Siosaia Sili, Pelekauei, Sepeti, Pakalani, fika valu kia Tonga ʻAmini, ʻAfea Pātolo Semisi, Pēsia Mafi. Ongo kapakau, Tahitua, pea mo ʻOfa Funaki. Sekeni ʻa Vea Matahau, Senitā Tauahi. Pea leʻo kolo leva Māvae. Vaʻinga ia ʻa Tukuʻaho Ngū. Vele mālie ia. Mālōlō ki loto, kau tama. Mālōlō ki loto. Tuku ai e ʻuluaki poini ki he fainolo under 14. Nima, toe ki ai ʻaka. Kole atu ʻAlai, kole ʻAlai, ʻo kuna vai hena ke lele atu ki loto. Pea ko e kolo sikula. Tuʻamu. ʻIloa pē ʻa Laʻiʻaho. ʻAlu fānau ʻe Vaʻinga. Hapu pito. Hoko ai he kolo ai. Tina ai ʻa Hoʻitu. Tuku ai nanga poini ki he fainolo. Namba tolu. Mapuekai tolu. Laʻiʻaho nima. Aʻu ai e matatolu ʻa ʻAlaiʻa Hōikū ki he laini taʻataʻa. ʻAlu ka poini ko ia. Potu ua e poini, tānaki atu ki heʻenau kai, ʻuluaki ʻo valu. Teʻeki fakahoko e mahu. ʻIkai ke ola lelei e. Ka kuo maʻu e kai, 8, ʻAlaiʻa Hōikū, 5, Niutupuʻaho. ʻAi meʻa naʻe ʻai atu. Laku Fesi! Laku! Ava! Aʻu ai e timi ʻa Tuaʻongo ki he takao. ʻEnau fesi. Ua ki he 10 ki he 8, toe ʻaka. 10, 20 ki he 8 ʻa ʻAlai. Mālō, mālō. Nau e vai. Lava e konga ʻuluaki. Tuʻu ia e kai 10, 20 ki he 8 ʻa ʻAlai. Lolotonga ko eni e mālōlō ʻa e ongo timi ko eni. Fakamanatu atu ai pē ki he ʻōfisiale mei he malaʻe soka, pehē ki he malaʻe volipolo. Kapau leva ko ia ha ngaahi feʻauhi kuo lava lelei, kātaki tuku mai ʻa e ola ki he tēpile ko eni he MC. Pea ʻi ai e kiʻi fatongia ke fakakakato ʻaki e ngaahi ola ko ia. Ke puke ʻe he faingamālie ko eni, ke kei hoko atu ai pē ʻa e fakamālō ia ʻetau kau soka ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi kautaha eni, kuo nau fai ʻa e ngaahi tokoni, ʻikai ngata pē ʻi he tokoni fakasēniti, ka tokoni foki ki he ngaahi teunga, ngaahi sipoti, ke lava ke fakakakato ʻaki ʻetau ngaahi feʻauhi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he Potungāue mei Tonga ʻa e Sipoti ki he meʻa. Fakamālō atu kia Lucy Pasifiki Tonga, pea mo e ngaahi kautaha ko eni, mei Ola Duty Free, Pacific Timber and Hardware, Pacific Bottom Line Shipping. Pea ki he tangataʻeiki faifekau, Longa Tonga ʻIki, pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Haʻateiho. Fakamālō atu ki he Palesiteni Lahi, pea mo e kau tokoni Palesiteni, pea ki he kau mēmipa Kolisi Tuku Lahi, ʻi he ngaahi ʻofa kotoa pē kuo lava mai ki he kolisi, ʻi hono tokangaki ʻa e talēniti fānau. Pehē foki ki he ngaahi toʻu ako ko eni, ʻi he kau kolisi tuku eni, ʻoku nau ʻofa mai ke tokonia ʻa e ngaahi pale ko eni, fakahoko ʻi he ngaahi feʻauhi fakahoko he ʻaho ni. Faifekau Kingston Mafi, pea mo e toʻu ako Fifiva, Koti Pasifiki Tonga, pea mo e toʻu ako Vautaha, ʻInoke Fika mo e 2082, Ivili mo e 2085, Tēvita Veamoi mo e 2086, Salesi Utoe mo e 2088, Faifekau Sione Faumōtuʻi mo e kau Komiti Tuku Huni Kaukula, Sipili Tapueluelu mo e kau Komiti Tuku ʻAnukunuku, Havea Hikuleʻolangi mo e kau Komiti Tuku Filitoto, ʻEkilei Hivaleaki pea mo e kau Laione Taʻiloa, kau Komiti Tuku ʻo e Matapā ʻIva mo e Poto, Toʻu ʻEne 2002 ki he 2008, pehē ki he houʻeiki, Tēvita ʻUnga, kau maʻa e PVC mei he 2002, pehē ki he Komiti Tuku ko Naisa Fetokai, fakamālō atu foki ki he fāmili ʻo Masitoki Manamoʻui, pehē ki he fāmili Pātolo ʻoku lolotonga live stream ʻa e tau feʻauhi ʻi he ʻaho ni, ko e paʻanga ia he fāmili ko eni. Pea foki ki he tuʻutuʻa ʻa e fakamālō ia ʻa e tangataʻeiki fakalamilami ʻaho, pehē ki he potungāue ako mo e ako ngāue, mo e ngaahi ipu kuo ʻomai, ʻo ka hoko atu ia hono faleʻi ʻo tuʻutuʻa, ko e ngaahi feʻauhi ʻaho ni. Pea ʻikai ke ngata ai, mālō atu ki he Haʻakape, ke nau ʻofa mai ʻaki ʻa e teu, ʻa e fakaʻaongaʻi ʻe he fānau he ʻaho ni, pehē foki ki he Auckland Blues, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi teunga naʻe ʻomai fakafolau mai pē mei Nuʻusila, pea mei he Auckland Blues, kau ai pē mo e ngaahi naunau, hangē ko e ngaahi puka ko eni ʻoku ʻoatu ki he kau fakamaau laine naʻe ʻomi ia pē mei he Auckland Blues. Mālō ia ko e ngaahi tokoni kotoa pē, mo e ngaahi poupou, lava ke fakahoko ai ʻa e feʻauhi ʻa e Kolisi Tonga ki he ʻaho ni. Ko hono pouaki e talēniti ʻa e kau fānau. Tatakakaua, peau ia e fainolo. Ko e manatu atu pē ki he ongo timi ko eni ko ē naʻe toki ʻosi fainolo he ʻaho ni. Timi soka, kātaki. Tuku mai leva e Falani kia Mafi. Fale ko e Falani. Ko e fakakaukau ki he ʻalu ko Falani. Ko e kau faiako tokoni mai, tuku mai ko Falani. Mai ngā ki he timi ko ia. Lani. Lani. Heke ki muʻa. Muʻa na tautolu. Lani. Wait. Lani. Can you make it a small one? Oh, we already printed it? It's a small one. Mālie pē, mālie pē. Mau. Kole atu ki he ongo fale ko e fainolo ko e tatou ki pasi, ko e fānau vaʻinga. Meʻa pehē. Taua! Ua e tali, tali, Taki mui! Apu! Mālie, mālie pē! Waipa! ʻAfo e tuki, ʻafo e tuki ʻe ua. Laki ʻafa! ʻAlu ai, ʻalu ai! Laki ʻafe! Ui, kapakau ko e meʻa ʻoku ui. Ui, ke tolo mai ki heni. Ava tuani. Ui, kapakau. Lele mālie ia. Ka malaki ʻo laini. Hapo, hapo, lele pē, taha mo e taha. ʻAlu. Pati. Laku. ʻIa, ʻomai ia, ʻoku ʻaho ia ki he laini kakao. ʻAlu hake e kakai ʻo ua, ʻo valu, ʻalu ai, ʻo ei, ʻo e kakao, ʻaho, ʻaho. ʻIlonga moʻoni eni ko e faiako, hanga teuteu, mau, faiako foki ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu, mo Vainoki, Vaikolo Lavaki. Faiako foki ʻa e Tukuʻaho, ʻAniki ʻAlavi. Sai, sai ia, sai ia, sai ia. Vaho ki he valu. Malaʻia ʻEiki. Mālō fānau ʻa e Vaʻinga. Toto mai ʻa e ʻAhoʻeitu ki he kick off. Fakamālō atu heni ki he ʻōfisiale ʻa Maʻifuka. Vaʻinga. Fali pē ki he ola. Kau eni he breakaway fakafitu ʻa e Tukuʻaho, Vaʻinga mālie ʻo Tukuʻaho. Ko e mau laini, ʻi ofi e laini. Ko e aʻu ai ʻa Tukuʻaho ia, Fesi, ki he laini tataʻo. Hoko e kai ia ʻo Lalelei, kai 29 ki he valu. Mālō fānau. Lava ia e fainolo ʻo e under 14 ʻi he vahaʻa ʻo Tukuʻaho Nuʻu pea mo Malaʻia ʻAhoʻeitu. Ikuna ia ʻe he Tukuʻaho Nuʻu, ko e 29 ki he valu ʻa Malaʻia ʻAhoʻeitu. Ikuna ia feʻauhi under 14 ni ki he ngaahi fakapale ʻa e Coast Tonga ki he 2022. Ikuna ia he timi ʻa Tukuʻaho Nuʻu. Fakamālō atu ki he kau faiako, kia Kiola V, Max Kalu, teuteu lelei mo fai ki he fānau. Ki he timi ko eni ʻa Malaʻia ʻAhoʻeitu, neongo ʻetau ʻulungia, fakamālō atu ʻa Vainitola Lavaki. Ke nofo he ifi ʻataʻatā, ka ke toe haʻu ko ē ki Malaʻatapu. Fakamālō atu pē he teuteu fai. Lava ai e fainolo e feʻauhi under 14. Tau teuteu atu eni ki he under 16, vahaʻa ia ʻo Taufaʻāhau Tungī, pea mo Malaʻia ʻAhoʻeitu. Ko e tuʻu foki ko eni ko ē ʻi he fainolo ko ē ʻa ʻAkapulu, ʻoku fainolo kātoa e timi ko ē ʻa Malaʻia ʻAhoʻeitu. ʻOsi eni e fainolo ʻe ua. Hoko atu eni ki he under 16. Vahaʻa ia Taufaʻāhau Tungī pea mo Malaʻia ʻAhoʻeitu, fakamaau ki ai. Max Kalu, mālō fānau e Vaʻinga, mahalo mamata. Heni homou mātuʻa. Fiefia e talēniti ʻoku mou maʻu. Mālō, mālō fānau, ʻo kapiteni, ʻo ke tau Vaʻinga. Stick him in the back with the other kid. Kole atu. ʻO ʻunu atu ki tuʻa. Tau mai tapu Palani ʻo fakafoki mai kia Mafi. Palepale ko eni mui. Fakamālō atu ki he malaʻe volipolo, ʻosi ai e fainolo ko eni he volipolo. pehē foki ki he malaʻe soka. ʻUnuʻunu atu pē ki he ʻosi ʻetau fainolo. Under 16 eni, ʻosi ko ia pea tau hoko leva ki he tau lahi. ʻAmu ia mo e malaʻe soka, pea mo e malaʻe volipolo, ko ʻetau hoko ko ē ki he tau lahi he under 18. ʻOsi mai e vaʻinga kotoa ko ena ka tau sio taha pē ki ai. Fakamālō atu ko e timi eni ʻa Tongi Taufaʻāhau, kapiteni Miliau. Timi eni ʻa e ʻAlaʻiahoʻeitu, kapiteni ʻEsui Fīnau. Mālō, kapiteni. Ko e faiako foki ki he timi ko eni, ʻAlaʻiahoʻeitu, faiako ia ko Mahe. Ko Tongi Taufaʻāhau. faʻahinga fungi tau fakahau ki he ʻaho ni. Nōmeta 3 Maile, King, toka ki ai ʻa Tufangaloka, ko Hua, Fifita, Taufatofua, ko Pelekauei, Piliau, ko Holoʻia, ko Holoʻia. ʻA ia e timi ʻa ʻAlaiʻahoʻeitu ia ko e ʻAi Tatau, ko tuʻu ai e ʻuluaki poini ʻo e feʻauhi. Fainolo e under 16, nima, ko e ʻaka. Hafe ʻa Seau, Pese Kolomalu, Honu Kapakau, Hofoka, Tamumahe, Sekeni ʻa Loketi, Senitā Kavafolau. Pea kolo leva ʻo atu pē. Ko e kapiteni ia. ʻA ia ko e timi vaʻinga ia, tau fakahau Tungi. Ko e fainolo ko eni. ʻIkai ke ola lelei, ʻaka, tuʻu maʻu e tekai ai, nima, ʻAlaiʻahoʻeitu. ʻIa ko e timi foki ko eni ko naua pē naʻa na vaʻinga he uike kuo ʻosi. Naʻe fili ai e fānau ia kinautolu. ʻE filifili kinautolu. ʻE fiemaʻu ʻa Nuʻusila. Ko e fānau ai ʻi loto. Kau honau hingoa he toʻa. Ko e ngaahi faingamālie ʻoku tuku mai mei Nuʻusila. Poini ʻa ʻAlaiʻa Hoʻeitu ʻo 8, ʻInoa pē, kau pāhau kui, ʻAlo Fānau Vaʻinga. Ki tahi pē taimi. Pea ne pō, kuli kai na fai ʻAositelēlia, maumau pē ko e ʻikai ke nau ʻakahi e pū ki tuʻa, mole ai faingamālie mo kinautolu. ʻAlu ki ai honau kai ʻo 12, teʻeki ke lau ki ai pea mo e haka. ʻAlu hake ai kai ʻo 14. Kei moa pē ʻa e kai Tauʻahau. Tuku ai pē hono fakamālōʻia e kau pasitesa ki he hoʻatā ni. Kātoa ko e tokoni mai, Fakamālō atu ki he ngāue mai ʻa e Ministry of Internal Affairs, ko ia naʻe ʻoatu atu he pea mo e fānau ʻoku nau filifili atu ʻa e ngāue. Mālō atu kia Lucy Utasifitoga, mo e kautaha ko eni, Loyola Duty Free, Pacific Seabird Hardware, Pacific Frontline Shipping, mo e ngaahi tokoni, ko e sponsor mai e tau ngaahi hoʻatā. Pea fakamālō ki he faifekau, ko e Māsima ʻIpi, mo e Siafu ʻIusiana, ko e Taina Tonga, mo e Tonga. Fakamālō atu heni ki he Palesiteni, ko e Palesiteni, Heli Kaumeni. ʻOfia Tino, ʻOfia Tino, muʻa, ʻOfia Sau. ʻO te famau. ʻOfia, ʻOfia. Mālō atu ki he ʻEiki Fakatonu Langi ʻo e ʻaho, ʻi he Potungāue Ako, ʻi he ʻomi ʻo e ngaahi trophy, ʻi he ngaahi ipu, tokoni ki he ngaahi fale ʻo e ʻOtua, ʻi he konga fakaʻosi ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fie fakamālō atu ki he Timi Broncos ʻa Haʻapai Mei, ko e tokoni ʻa e timi ʻo e ʻaho ni. Pea ko e Kusi ʻOkalani, ko e tokoni ʻa e timi ʻo ʻOkalani ko Nuʻu Sila, naʻe lava atu ʻa e Matāʻanga e taʻu ki Nuʻu Sila, pea ko e konga eni naʻe tokoni ʻa e tokoni ʻa e kolu, 20. ʻIloa pē ʻa Tuʻi Taufaʻāhau. 20, Laiʻavetu. Ka poini pē ʻa Tuʻi Taufaʻāhau. Aʻu ai e nōmeta 3 ʻa Pungi Taufaʻahau ko Tatau, ʻoku ʻi ai ʻenau fuofua poini. ʻA Fainolo, 5. Ko ia. ʻAlu mālie, ʻalu mālie ia. ʻIkai ke ʻoua lelei e ʻaka, ʻikai ke 5, ke 20. 5, ʻi Taufaʻahau, ke 20, mai ʻa Mālō Fānau Vainga, ʻe ko e Moana Suka, mai ki ai, ʻe ko e timi, 14, Palai, ʻe ko e toki aʻu mai, Moana. fānau ʻa e Vainga, mālō Kala. Fakamaau. Ko e tuʻu ia e kai he mālōlō, fainolo e under 16. 5 ʻa Tungī Taufaʻahau, ki he 20 ʻa ʻAlai ʻAhoʻitu. 5 ki he 20 ʻAlai ʻAhoʻitu. Laveʻi atu e malaʻe volipolo, kuo lava e feʻauhi ko ia. Kole atu pē kia Saia pea mo Paula Folau, ko ʻene maʻu pē ola pea tuku mai ki he kau fefine ko eni, teuteuʻi ʻetau pale ki he ʻoaki. Kole atu ai pē ki he ngaahi teunga ko eni kuo ʻosi fakahoko ʻaki e ngaahi vaʻinga ko eni kuo ʻosi. Kole atu pē mei he Pule Sipoti, fakafoki mai e teunga. Oh, I can just sit there. How many more games left? One more. No. Number 3. Trying to call BJ right now. Huh? Oh, this is the last game. Okay. And then the last one. You need to skip time. Aʻu ai ʻa Tuʻi Taufaʻahau ki he laini fakaʻau. ʻAlu hake hono kakai ʻo 10, Toi ʻAka. Kamata ia. Longa ai. Ko e hoko e ʻakau, ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu ai pē Kai, 10, Tuʻi Taufaʻahau, 20, Kalaʻiʻahoʻihiko. Ulu hake Kai ke vāofi ange. Ia ko Fainoa. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Pungi Taufaʻahau ki he kahaʻu, ʻa ko ia ʻena kolo. ʻAlu hake ai hono kakai ʻo Tahani. Ko e kahaʻu ko ia. 15, 20. pē ke ola lelei ʻAka, tuʻu maʻu ai pē kai. 15, Tumi Taukaʻahau, 20, Alai. Ia kai. Ia final, 16. ʻAlu pē ke vāofi ai. Kae ia ko e final. Ke faingamālie ʻo Alai. ʻEi, pili e kapiteni, ʻahiʻahi ki he kolo. ʻIkai ke ola lelei ia, ke tuʻu maʻu pē kai. 20, Laumaheʻeitu, 15, Tumi Taukaʻahau. Lani. Lani. Power bank. Mesui. ʻE, atu. Anga, Mesui ke pesa ia Sifa. mai ai Fanoa ʻAno Siki, ʻo haʻu ʻo tangi fakaʻaho pea mo ʻAlau ʻAhoʻeitu. Ikuna ia ʻAlau ʻAhoʻeitu, ʻo 20. 20 ki he 15, Siki tangi fakaʻaho. Mālō fānau ʻAhoʻeitu. Teuteu ai pē mai eni ki he fainolo under 18. Kau lahi ia ʻaho. You want a mat to sit down on? You want a mat? Jay sitting there, see Lava, he's printing out the pictures for BJ. Fainolo under 18. Mālō atu ki he lava ʻa e lako ia. Kole atu ki he timi ʻo Tonga Salahi. Nau pē pea mo kātaki mai ki loto malaʻe ʻa e kai ʻi he taimi. Pea mo kamata ko e fainolo ko e under 18. ʻI he taimi tatau, ke taʻe tuku ai pē ʻa e fakamālō ʻi he kau sponsor, ko kinautolu eni naʻe fai mai e tokoni, ʻa e fakahoko ai ʻa e ngaahi feʻauhi sipoti ʻa e Kolisi Tonga ʻi he uike ni ʻi Sāmoa. Mālō atu ki he ngāue mo e fakaʻaongaʻi e sipoti ki he MIA, ko e Ministry of Internal Affairs, ʻi he ngaahi tokoni ʻo e fofo kotoa pē, kau ai ʻa hono fifili e kau fānau, ʻo kau atu ʻi he ngaahi faingamālie ki muli, ʻo ke tokoni ʻa e fānau. Mālō atu kia Lucy Pasifika-Tonga, ʻi he Hardware, Pacific Online Shipping. Mālō foki ki he kau faifekau, pea mo e tamaiki, pea mo e Siasi Uēsiliana, pea mo e Ono Haʻateiho. Pehē ki he Palesiteni, pea mo e kau tokoni Palesiteni ʻo e Kolisi Tokolahi ʻo e Kolisi Tonga. Ngaahi kautaha pukepuke ko eni, Faifekau Kingston Mafi, pea mo e toʻu ako 79, Koti Pasifiki-Tonga mo e toʻu ako 81, Raymond Fifita mo e toʻu ako 82, ʻIvili mo e toʻu ako 85, Tevita Veamoi mo e toʻu ako 86, Salesu Toe mo e toʻu ako 88. Pehē foki e fakamālō kia Faifekau Sione Kalamoetuʻi, pea mo e kau Kolisi Tupu ʻo e Huni Kaukula, Vili Tapueluelu, pea mo e Kolisi Tupu ʻa Nukunuku, Vea Hikuleolangi, pea mo e Kolisi Tupu ʻa Kilitoto. Pehē ki he Palesiteni ʻo e Laione Taʻiloa, ko Pelei ʻe Valeaku, pea mo e kau Laione Taʻiloa. Ko e tuku ʻe 2020, ʻe 2022, ʻoku ʻiloa nautolu ko e matapā ʻIlonga Poto. ʻE Taʻunga, pea mo e timi sinia ʻe 2002, ʻe foki ki he kolisi tuku ko Naisa Fifotanga. Fāmili, ʻa Mafi Toki Manavoʻulu ʻo e 2022, pea fakamālō lahi atu foki ki he fāmili Pātolo, ʻi he live stream, ʻoku nau sponsor e live stream ʻoku ʻomi ʻa e ʻi he Facebook, ke mamata mai ki ai, ʻa nautolu ʻoku nau lava mai ki Manavoʻulu he ʻaho ni ʻi he kehe. Fakamālō foki ki he taitai talēkita, pea ko e fakalangilangi ʻaho, ʻIsikeliofo, ka pehē ki he potungāue ako, mo e ngāue, ʻi he ngaahi ipu kuo ʻomi ke tokoni ki he pale ʻo e ʻaho ni. Pehē ki he timi Broncos ʻa Haʻakame, ʻa e teunga ʻakapulu naʻa mou ʻofa atu mai, pea ʻikai ngata ai, fakamālō lahi atu ki he Auckland Blues, ʻoku nau ʻomi e ngaahi teunga maʻu, pehē foki ki he ngaahi meʻangāue ʻoku tokoni ki he kau sipoti ʻi he ʻaho ni. Ko e ongo timi ē kuo na maʻu ʻi loto na aʻu, ko e Maʻu, ko Maʻu Fuluka, ko e taha eni ʻo e ngāue ʻi he ngāue ko eni ʻa e ʻElemia. Kau lahi ko eni ʻo e ʻaho, under 18. Vahaʻa ʻo Tongi Taufaʻahau pea mo ʻAlai ʻAhoʻi. Timi vaʻinga ʻAlai ʻAhoʻi ki he ʻaho ni, ongo matatolu, Saia Tupa, Tevita Pōmale, huka, Fanga ʻAtoa, ongo hū ua, Lavaka Taimani, pea mo Loto Vea. Ongo pelekau ʻi Fotofili Mahe, pea mo ʻEtuini Toutai, fika valu ʻa Peni Tafea, ko e kapiteni ia ʻAlai ʻAhoʻi ki he ʻaho ni. Hafe, Sailosi Moala, Pesi Kuasi Tonga. Ongo kapakau, Timote Keu, pea mo Dionisio Kalonihea. Sekeni, Lopeti Ufulem, senitā, Sifa Tupulotu. Leʻo kolo ʻa Christopher Pepa. Talifaʻi, Kilalauʻi, Tevita Hofoka, Taniela Savelio, Tevita Haʻangana, Pauli Uasi, Mesui Finau. Ko e timi vaʻinga ʻa Tongi ʻAhoʻeitu ki he ʻaho ni, ongo matatolu, ʻIsileli Mafi, pea mo Sione Kulini. Huka, Leveni Maile. Ongo hū ua, Paula Vahaʻi, Hiva Tupou. Ongo pelekau ʻi, Koloa Femui, William Lavaka. Hafe ʻa Taniela Femui, Pesi ʻa Siokivaha Kohinoa, ongo kapakau, Folau Moetuʻi, ʻIkani Tupouʻaki, sekeni ʻa Kalepi, Kelepi Fakalata, senitā Viliami Tatafu, leʻo kolo, ʻOfa Leaʻemanu, kapiteni ʻa Tongi Taufaʻahau ki he ʻaho ni, ko Kelepi Fakalata. Kau talifaki, Tonga, Penaia Natisolo, Paula Lolo, Tevita Sen, Tevita. Pea mo Kelepi Petelo. ia Tongei Taufaʻahau, fakapapau e kapiteni ke nau ʻahiʻahi ki he kolo. Kolo, pea Ola lelei ʻaka. Fokotuʻu ai ʻe Tongei Taufaʻahau, ko e ua poini ki he fainolo ʻo e under 18. Tolu. 3-0. Lani. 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 Just the line that hit the wall. No, it's still running, I can hear it. nima, ʻi he tolu. Ko e ke lau ki ai ʻa ka. Nau ʻalu ko ka ʻAhoʻeitu. Kalai ʻAhoʻeitu. Kapiteni ai pē ia. Tafea. Peni Tafea. Fakahoko ai e siʻi faki loto ʻa ka, kae ke ola lelei, tuʻu maʻu e kai. Nima, kalai ʻAhoʻeitu, ʻe tolu, Tongi Taufaʻāhau. Feituʻu ki he kautau, feituʻu ʻi he putu. ʻAlu hake hono kai ʻo 10. Ke tō. Tō. Ni vaingamālie ʻoku hā mai mei he kau fānau he ʻaho ni. Fakalelei kia kinautolu. ʻOua ke nau 10 ʻa ʻAlai ʻAhoʻitu, kae maʻu pē ʻa e kau faʻaho teni. Kole atu heni ki he kau ʻōfisiale soka, ke mou kau lava ʻi he ngāue ki hono fakaʻofoʻofa e kau vaʻinga ko e tafaʻaho he ʻaho ni, kae ʻatā ke tukuʻi mai ki he tēpile MC, kata ki he kapeni ʻa e kau. Teuteu e ʻaka, ka ko e fesi ʻa ʻAlai ʻAhoʻitu, Poate Tonga. ʻIkai ke faingamālie. Tuʻu maʻu pē kai. Ke tō. 10 ʻa ʻAlai ʻAhoʻitu. Ui Taufahahau. Ko e aʻu ai e ʻalai ʻa ʻOitu ki he kau. Ko ia ʻenau kēsi, Pasi Tonga, ʻalu ki ai 15. Ko e ʻaka. Mālō, mālō, fānau mai. Mālō, mālō, mālō. Ko e ʻaka ola lelei. ʻAlu ki ai e kai ʻo 17, 17. Ka tolu atu ʻi ʻOitu. 17, ʻalai ʻa ʻOitu. ʻI he tolu ʻa Tungi Taufaʻahau. Mālō fānau e vaʻinga. lava mai ki tuʻa, kae hoko atu e kau kiʻi fakaʻaliʻali ʻoku hoko ʻi he taimi ni. Tuʻu ko ē ʻa e kai ʻi he taimi ni, ʻaho 7 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu, ko e tolu pē ʻa e kau fakaʻaliʻali, vavevave mai ki tuʻa, vave tau taimi. Faingamālie ko eni, lolotonga ko eni ʻa e mālōlō ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni, kuo hoko atu ai ʻe he ifi ʻa e Kolisi Tonga, kiʻi fakaʻaliʻali nounou pē, ʻi he lolotonga pē ko eni ʻa e kiʻi mālōlō ko eni. Ko e kamata atu ʻaki ʻa e kiʻi angi ʻe fakahoko he ongo takilaʻaka, ʻoku ui ia ko e piuaki he tau, pea ka hili ia, te nau laka mai ki loto, te nau fetaulaki ʻaki ʻa e fasi, ʻo toʻo ia mei he Circle of Life, ka ko e kiʻi foʻi konga ʻi fasi, ka ko e ia, ʻoku mahino, ʻo talaki ʻene foʻi, ʻo langi ia ki heni. Ladies and gentlemen, please put your hands together to welcome Tonga College Brass Band. ia ʻa e kau tānaki ʻa e kau fāʻeleʻi ʻapi kehe. Nani! Nani! Lava ia e kau tangata ʻOkalani. Taha ia e kau ivi, ko e kau solo ko eni ʻoku nau hoko atu eni ʻi heʻenau 2012 School Grand. 22 eni, ko ia, ke tuʻu maʻu pē Kai, maʻu atu pē Kai, 47, ʻAlai, 48, ke kei tolu pē, tungi tau pāhau. Naʻa ia Tuʻi Tāufaʻāhau ki he Raitatau. Naʻa ko e nau kisi, ko Noa. ʻOku ʻi ai honau kai ʻo valu. Ko e ʻIlonga e ngaahi liliu ʻa e Vavaʻu, ʻa ko e ʻaisi. Meʻa pē ʻa e Kafeka. 10 ʻa Tuʻi Tāufaʻāhau, 17 ʻa ʻAlaiʻale. Koleta Siosiua, Siosiua Mafi, feituʻu ʻoku ke ʻi ai, koleta ke lava mai muʻa ki he tēniti, ke tau sio ange ki he kiʻi meʻa ko e soka. Siosiua Mafi. Kole ke kiʻi lava mai. Lucy Pasifika-Tonga, pea mo e ngaahi kautaha ko eni, Lola Duty Free, Pacific Timber and Hardware, Pacific Coral Mine Shipping. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Haʻateiho, Palesiteni, kau fakapālangi Palesiteni, kau mēmipa ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Kōmiti Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Pehē ki he ngaahi kautaha tofutofu ko eni ke nau ʻofa mai ʻo ʻomi e ngaahi kōkō mo e ngaahi tokoni kapau te ʻaho ni. Faifekau Clinton Mafi, ʻUluako Kikiva, Foki Tonga, 2081, Raymond Fifita, 2082, Vili mo e 2085, Tevita Leonoi, 2086, Salosi Toe mo e 2088, Faifekau Sione Tuʻi, Kolisi Tutuku Heni Kaukula, Sipili Tapueluelu, Kolisi Tutuku Anakimutu, Halealami, Kolisi Tutuku Kilipoto, Atilei Fakamālō foki ki he tangataʻeiki faifekau ʻa e ʻaho, foki, ko e uike ko eni kuo ʻomi ke tokoni ki he pale ʻo e tangata. Kae ngata ai, ʻoatu e fakamālō ki he timi Broncos ʻa Haʻakame. Pea pehē foki ki he Auckland Blues. ʻI he ngaahi teunga ʻakapulu naʻe ʻomi ke tokoni ki heʻetau feʻauhi, pea kau ai mo e ngaahi ngāue kehe ke tokoni. Mālō lahi atu pē mo e kōkō, ke teke ai pē talēniti ʻa e fānau. Mālō. Timi ʻAlai ʻAhoʻeitu. ʻAlu hake e kakai ʻo ʻAlai ʻAhoʻeitu ki he moʻunga. Mālō, mālō fānau e vaʻinga. Mālie ʻaupito e feʻauhi. Ka ia ʻoku kite ke fakahoko ʻe Poasi Tonga. Faingamālie ʻaka, ʻalu hake ai ʻo 24. Ki he 10. 24, ʻAlai ʻAhoʻeitu. Ki he 10, timi Taufaʻāhau. ʻAlu hake ai e kakai ʻo 29, teʻeki ke nau kei ʻi he ʻaka. Under 18. Ikuna ia ʻe ʻAlaiʻaʻoitu. Lani. Lani. Kole mai pē ki he fānau ako. Lani. Kātoa ki ʻolunga. ʻUnu hake ki loto malaʻe. Kātoa. Kole atu ki he fānau ako. ʻUnu hake ki loto malaʻe. Actually, I walked with the attendant. Tongi Taufaʻahau, Uʻahu, hoko mai ʻAlai ʻAhoʻi. Lalo ki lalo. ʻE kamata e polokalama. You want me help? No, I'm all right. I'm all right. Just go. Fakamālō atu ai pē ki he tamaiki vaʻinga, mau, lava ʻetau vaʻinga, holo mamata he ʻaho. Teuteu atu ʻa e ʻaho fakaʻosi ko eni meʻa naʻa tau teuteu mai ki ai. Taʻe fetuku ai pē ʻa e fakahoko atu ʻa e fakamālō ki he ngaahi kautaha naʻa nau hanga ʻo tokoni fakapaʻanga he feʻauhi ko eni. Hangē ko e MIA, Ministry of Internal Affairs, ko Leiola, PTH, PFL, Lucy Pasifiki Tonga, pehē foki ki he kau inu kava Saʻutātā ʻo Haʻateiho, fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, ngaahi toʻu kotoa pē ko e sutuku naʻa mou tokoni mai ki he fakapaʻanga feʻauhi ko eni. Pehē ki he ngaahi fāmili, fāmili ʻo Mafutoki Manamoui, Kauleka Pātolo, naʻa mou totongi ʻa e live stream, ke fakahoko mai talu e kamata e feʻauhi, Timi Sīnia ʻa e 2002, Tevita ʻUnga, kautaha tutuku ʻa e 2002 ki he 2008, Laione Taʻeʻiloa, Toʻu ʻe Kilitoto, ko e tutuku mei Nukunuku, pea mo e Huni Kaukula. Ko kimoutolu ia ko e fakamālō lahi he tokoni mou fai ke fakapaʻanga ki he feʻauhi ʻo fakaʻosi ʻi he ʻaho ni. Kole muʻa ke u fakatapu atu ki he tangataʻeiki fakakalanga ʻo e ʻaho, talēkita ʻo e Ngāue Ako mo e Ako Ngāue, Vaʻa Ngaahi Kolisi, Sikelioko, tapu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻUlunga ʻa Tonga ʻIki. Pea ʻoku ou kole atu ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu ne kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Tau hoko atu ai pē ki he polokalama fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ko hono foaki ʻo e ngaahi pale lāngilangi ʻi heʻetau feʻauhi sipoti. Falaite ʻeni fakahoko, pea ko ia ʻeni ʻetau fakaʻosi he ʻaho ni, ʻa hono fainolo. ʻA ia te u ui atu ʻa e ngaahi pale, pea te u fakaafeʻi ai pē tangataʻeiki fakalangilangi ke ne kātaki muʻa, kae foaki ange ʻa e ngaahi pale ko eni ki he kau ikuna ʻo e feʻauhi sipoti ʻa e Kolisi Tonga ʻi he 2022. Te tau kamata pē mei he ʻakapulu, ʻa ia te u fakahoko atu ʻa e ngaahi pale, ʻa e hokohoko ʻo e ikuna, te u ui atu, kātoa pē mei he tolu, ua, pea mo e ʻuluaki, kātaki, toki lava mai pē ʻuluaki, ke maʻu atu homou pale. Kātaki. Te tau kamata pē mei he volipolo. ʻI he timi under 13. Ko e tolu, Fale Tukuʻaho pea mo Ngū. Ko e ua, ʻAlai ʻAhoʻeitu. Pea ko e timi naʻa ne maʻu ʻa e under 13 he volipolo, ko Tungī Taufaʻāhau. Kātaki fakafofonga mei Tungī Taufaʻāhau, lava mai. Under 14 he volipolo, ko e tolu, Tukuʻaho Ngū. ʻO, kātaki pē, te u, ʻi he Kole atu ki he fakafofonga e Fale Tungī Taufaʻāhau, lava mai maʻu atu homou pale ki hono ikuna ko ia under 13 he volipolo. Ko e pale ʻoku foaki he ʻaho ni ko e setifikeiti. Tauhi malu hoʻo kiʻi setifikeiti, toki lava mai ko ia ʻi he Mōnite. fale paʻanga ʻi he taimi ʻasempili. ʻI he under 13 ai pē, ko e best player ʻi he under 13 volleyball ʻoku foaki ia kia Tēvita Vailahi. Pasipasi mai. Under 14 e volipolo, ko e tolu, Tukuʻaho Ngū, ua, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ʻuluaki, kole atu ki ha fakafofonga ke lava mai, Tungī Taufaʻāhau. Best player ʻi he under 14 e volipolo, Taʻakimoeaka Lile mei ʻAlai ʻAhoʻeitu. Under 15, ko e tolu, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ua, Tungī Taufaʻāhau, pea ko e ʻuluaki ki he under 16 volipolo, Tukuʻaho Ngū. Best player ʻi he under 16 volleyball, foaki ia kia Tēvita Fangufangu mei Tukuʻaho Ngū. Pea ʻi he under 18 leva, ko e tolu, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ua, Tukuʻaho Ngū, pea maʻu ʻe Tungī Taufaʻāhau ʻa e under 18 ʻa e volipolo. Best player ʻi he under 18, foaki ia kia Solomone Vaikimoʻunga. Tau hoko atu ai pē ki he soka. Under 13, ko e tolu, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ua, Tukuʻaho Ngū, ʻuluaki, Taufaʻāhau Tungī. Kātaki ha fakafofonga lava mai. Ko e soka naʻe ʻomi ai ʻa e hingoa ʻe ua ki he timi takitaha ko e best players ia. ʻA ia ko e under 13, ko Sione ʻAinuʻu mei Taufaʻāhau Tungī, pea mo Tali Mālōlō Fukofuka mei Taufaʻāhau Tungī ai pē. Under 14, tolu, Tukuʻaho Ngū, ua, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ʻuluaki, Taufaʻāhau Tungī. Ongo tamaiki vaʻinga lelei taha ʻi he soka under 14, Sione Fehoko mei ʻAlai ʻAhoʻeitu, pea mo Eric Tuʻiono mei Taufaʻāhau Tungī. Pasipasi mai, Kolisi Tonga. ʻI he under 16 soka ai pē. Ko e tolu, Tukuʻaho Ngū, ua, Taufaʻāhau Tungī, maʻu ʻa e soka ʻa e under 16 ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu. Kātaki fakafofonga, vavevave mai pē. Ko e ongo tamaiki vaʻinga lelei taha ʻa e soka under 16, Lafala Sonasi mei ʻAlai ʻAhoʻeitu, pea mo ʻAleki Hola mei Taufaʻāhau Tungī. Pea ʻi he under 18, ko e tolu, ʻAlai ʻAhoʻeitu, ua, Taufaʻāhau Tungī, Fale Naneikuna ʻa e under 18 e soka, Tukuʻaho Ngū. Ongo tamaiki lelei taha, vaʻinga lelei taha ʻa e under 18 e soka, Pensoni Sonasi mei Tukuʻaho Ngū, pea mo Damien Folau Moetuʻi mei Tukuʻaho Ngū ai pē. Pasipasi mai, Kolisi Tonga. Tau fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻakapulu ʻi he under 13. Ko e tolu, foaki ia ki Tukuʻaho Ngū, ua, ʻAlai ʻAhoʻeitu, maʻu ʻe he vaʻinga ʻa e under 13 ki Tukuʻaho mo Ngū. Hava mai ha fakafofonga kātaki. ʻI he ʻakapulu ʻoku foaki ai mo e ngaahi pale ko eni, ko e ongo pale ʻe ua, ko e tokotaha vaʻinga tautuaʻa lelei taha, foaki ia kia Lomanitiesa Mausia, pea ko e tokotaha fōueti lelei taha he under 13 ko Sione Saafi. Pasipasi. Under 14. Pale naʻe tolu, Taufaʻāhau Tungī, ua, ʻAlai ʻAhoʻeitu, pea ikuna ʻe Tukuʻaho Ngū, ʻa e under 14 ʻi he ʻakapulu. Kātaki ʻa fakafofonga, vavevave mai pē. Tokotaha vaʻinga tautuaʻā lelei taha ʻi he under 14 ko Vatu Mafi. Tokotaha foueti lelei taha, ʻAfa Pakalani. ʻI he under 16, ko e tolu, Tukuʻaho Ngū, ua, Taufaʻahau Tungi, ʻuluaki, kole atu ha fakafofonga ke lava mai, maʻu ia ki ʻAlai ʻAhoʻeitu. Tokotaha vaʻinga tautuaʻā lelei taha ʻi he under 16, ʻoku maʻu eni he toko ua, ko Sifa Vatuvei, pea mo Salamani Filikitonga. Pea ko e tokotaha foueti lelei taha ʻi he under 16, ko Sione Fonohema. Fakaʻosi, ko e under 18. Ko e tolu, Tukuʻaho Ngū, ua, Taufaʻahau Tungi, ʻuluaki, ʻAlai ʻAhoʻeitu. Kātaki ʻa fakafofonga. Pea ko e ongo tamaiki vaʻinga ko eni, tokotaha vaʻinga tautuaʻā lelei taha, foaki ia kia Sifa Tupulotu. Pea mo e tokotaha vaʻinga foueti lelei taha ko ʻEtuini Toutai. Kātaki pē. Toe lava mai muʻa ha fakafofonga under 13, toe lava mai fakafofonga Tukuʻaho pea mo Ngū ke maʻu atu hoʻomou ipu. Ko e under 13 eni ʻi he ʻakapulu. 13, kātaki. Under 14, Tukuʻaho Ngū. Under 16, ʻAlai ʻAhoʻeitu. Pea ʻAlai ʻAhoʻeitu ai pē, pea mo e under 18. Fakamālō atu fānau, mālō e vaʻinga lelei, fakamālō atu ki he kau coach. Hono teuteu ʻetau fānau. Kole atu, tau toe ʻai muʻa ʻetau kiʻi pasipasi. Kātoa e kolisi, tau pasipasi. Mālō kuo lava ʻetau feʻauhi. Ka ʻi he taimi ni, te u fakaafeʻi ai e tangataʻeiki fakalāngilangi ʻo e ʻaho, talēkita ki he vaʻa ʻo e ngaahi kolisi, kia ʻIsikelioko, ke ne fakamolemole muʻa, kae tō ha koloa ʻo ʻetau polokalama sipoti ki he efiafi ni, pea tau toki fakaʻosi. Fakahili pē. Kole. Ape mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻa kitautolu he konga efiafi ni. Tangataʻeiki faifekau. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he talaʻofa ni kamata ʻaki ʻa e polokalama ni he hoʻatā ni. Kau fakakakato atu ʻa e fatongia kuo moʻoku he efiafi ni. ʻOku ou fiefia lahi foki he faingamālie ko eni kuo ʻomai ke u kau mai mo kimoutolu he uike ni, he fainolo ko eni ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e Kolisi Tonga. Mou laveʻi pē, ko e taʻu ni naʻe ʻikai ke lava ha feʻauhi fakakolisi. Pea tupu mei he tōmui ʻetau fokotuʻu, naʻe ʻomai e ʻaho pē ua ʻetau tutuku ʻaki. Pea ko e kiʻi polokalama ko ē naʻe fokotuʻutuʻu he pule pea mo e kau ngāue, konga pē ke tau kiʻi relax ki ai ke fakalōloa ʻaki ʻetau tutuku, ē? Tau lele hoʻatā he Falaite. Pea ngaahi uike ko eni kuo tau situʻa mei ai, ʻoku ou tui pē mou fiefia ʻi he polokalama ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga pē naʻa fakatokangaʻi ʻi he vaʻinga, ʻi he feʻauhi naʻa mou fai, fakamālō lahi atu he teuteu. Naʻe teʻeki ai foki ke u fakatokangaʻi au ha feʻauhi pehē ni ʻa e kolisi kimuʻa. Taimi ko ē naʻa mau ʻi heni ai, ko e feʻauhi ko ē naʻe fai, ko e fakafale, ko e tamaiki lalahi pē. Fiu tānaki e ngaahi fale ke lava ha timi, he naʻe kei tokosiʻi. Pea ʻoku ou tui ko e taʻu ni, ko e polokalama ko eni kuo fakahū mai, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku falani foʻou moutolu he taimi kotoa. Naʻa ku ʻi heni flight kuo ʻosi kehe ia, kehe uike ni. Pea mahino kiate au ʻoku fai poupoua ʻa e ngāue ʻoku mou fai. Ko e vaʻinga ko ē naʻa mou fakahoko, ko e meʻa ko ē naʻa ku fakatokangaʻi ai, ko e vaʻinga, ko e vaʻinga ʻa e toko 15, ko e vaʻinga ʻa e timi. ʻA e ʻuhinga ko e vaʻinga ʻa e timi he ʻikai ke tau ongosia ai, pea sai ange ai, pea sai ange ai e ola e maʻu. Vaʻinga fakatimi e timi ʻi loto, vaʻinga fakataha e fale, fakakaekae atu mei tuʻa. ʻOku ou tui ko e ngaahi fepoupouaki ko ia, ʻoku tau ikuna ai ʻa e ngaahi ngāue lalahi, tau pehē he ʻikai malava ke fakahoko. Ka ʻoku lava ia, koeʻuhi ko ʻetau ngāue fakataha. Ko e meʻa pē taha naʻa ku fakatokangaʻi he vaʻinga, ʻalu ko ē ki he fakaʻosiosi, hangē kuo ʻosi eni. Mou fakatokangaʻi ange ko e meʻa kotoa pē, pau ke ʻi ai e teuteu lahi. ʻAmanaki ko eni ke tau foki ki loki ako, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e teuteu, ʻi ai e meʻa ko e ʻā fuoloa, ʻi ai e meʻa ko e toutou ako. Ka ke lava maʻu ha ola ʻoku sai. Ko kimoutolu ko ē naʻa mou lava ʻo fakakakato ʻa e fakamālohisino, naʻe ʻilonga hoʻomou vaʻinga. Ka toe kanoni ʻaki hoʻomou vaʻinga fakataha. ʻOku ou tui ko e ngāue mālohi ia ʻoku totonu ke tau fakakakato, ke tau ngāue fakataha, ke tau ikuna ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku tau hanga ki ai. Fakamālō lahi pē au ki he kau sponsor, pea ʻi he tokoni kuo nau fai, pea ki he kau faiako, ʻi he polokalama lelei kuo tau kau fakataha. ʻAmanaki pē naʻa mou maʻu ha feʻauhi fiefia, pea ʻoku ou talamonū atu pē, he ʻamanaki ke tau fakakakato ʻa e polokalama ako e taʻu ni. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Fakamālō atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kolisi Tonga, tau toe ʻai ha pasipasi fakaʻosi. ʻAi ke toe leʻo lahi ange. Mālō kuo lava e fatongia ʻo e ʻaho. Pea mālō e fakakoloa maʻa e fānau, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga lahi kiate kinautolu ʻi he fononga ko eni. Kae ʻikai ke tau toe fakalōloa, kole atu ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fakaʻosi mai ʻetau polokalama. Faifekau Pulonga Tonga ʻIki. Mālō. Ke tau fakaʻosi. Ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhiʻi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe pea mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe, fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kautaha sponsor ʻo e ʻaho ni. Ki he puleako kae ʻumaʻā ʻa e kau tiuta, Mafutoki Mana Moʻui mo e fānau ako mo e ngaahi mātuʻa. Ngāue kotoa pē kuo mau feia ʻi he uike ʻe fā ko ē, ke tāpuaki mai mo fakamonūʻia. Ko homau tala ai pē ia, ko ʻemau ngāue fakataha ʻoku ola lelei ai ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu e lava ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko ʻenau ako. Ke ʻai haʻatau foʻi pasipasi. E lava ʻetau fatongia. Pasipasi, mosimosi mai Kolisi Tonga. ʻAi mo ha foʻi ue ke tau aʻu ki ai. Mālō e kuo lava, kole atu ki he ngaahi certificate, tauhi hena, kae ʻikai pea ʻave ki he ngaahi pule fale. Tānaki mai ki he kau pule fale, mo e kau faiako, ko e ʻuhinga ke piki ʻaki ʻetau kai ʻaisikilimi ki he uike kahaʻu.